Takulandirani nonse konse kumene muli pano pa Banks Properties TV channel. Lero lino Banks Properties ili kwa Saja kumene kuli mwambo odzodza usinyo. Ndiye tikufuna muonene bwino mwambo wachewa kuti achewa atitengera zotani, kuli gule wankulu, kuli maganja, kuli njovu, kuli mkango. Tionene limodzi kani pompo pa Banks Properties TV channel. Muli ndine Ron Mind the Banks Properties. Ine kadondo mazi mchenga ulemera. Uno mwala wa mazi kwa moso jogwira. Takumana? Zigo makobe. Omena waruno omena kwa kule nyimbo yake. Aya mbele tilipe kumena alowe mbalongo tilipe. Chondo masomala
Nisisi Nizo Sono Anamo Wasana Inazula Mosana Kumaboya Kumasuba Kumaboya Kumasuba